Huling nito. Okay. Saka rabies. Kasi 5 buwan. At least meron malasang pa. Sabay na. Digol. Nakatakas na naman. Digol. Yan, ganyan. Ito yung mahirap ulit yun, Oo, yung ano, matas yung... dito lang po. Ayan, ayan, ganyan, yan. Yan, ganyan lang po. Huwag masyadong mataas yung... Baba mo konti. Ayan, yan. Dito. Lapit. Ano kasi, mama, takin mo itong... Kuya, bet, takin po. Ayan, ganyan lang.